bike show tv è anche social network frequenta la fan page bike show tv o diventa amico della pagina ufficiale bike show i got your rounds going round in my head i got your supersonic beats mixing up my cats so dance little dj come on what's your name hey roll over dj you're spinning away all my time hey who cares what you play say whatever you say cause i don't mind yeah 1, 2, 3, 4, 5, 6 non puoi perderti il meglio di bike show tv rivedi i servizi più belli iscrivendoti al canale di bike show su youtube a a a a a e Grazie a tutti.